Tere! Kohtusin siin. Ma olen Partei Riik ja Konsum ja... Oh! Mis asja sa teed? Ma... Läheb operatsiooniks või? See on kõva, see on mul see... puhkuse, iga puhkuse lõpu operatsioon. Külastus, selle firma külastus. Et kui puhkus hakkab lõppema, siis tuleb ju ära viia midagi. Oi, no mine perse! No see on siuke rahulik kaks nädalat. Ai, no mine! No mis siin? No what the fuck? See on siuke limonaadi osakond. Jah, limonaad on seal. Ei, no jah. Oh. No, šokeerid. Et niimoodi. Meil on ka üks nii. Siin see. Hakkame siis tööle. Jah. Ei lubatud ühte. Kotivedajad filmida. Okei. Okay. Näed, siin on puha valvekaamera ka. Aga jah, ei. Ma olen sõnatu. Karsbergid on ilusti ritta laotud. Aa, ei ole. Ja mis Karl? Miks sa kõige odama taluti oled mees? Tekib küsimus. Kes ei ole kõige odavam. Mis on kõige odavam? Põhjala või? Ma ei tea, mis kõige oda. Siin on Aleksandrit ja... Kus pilserid on? Polegi. Peen. Tšehhi õlut ja... Ah. Fransiskaanel Weissbier, vot see oli normaalne. Mis? Ja noh, näe, need siin on siuksed... Niukse rariteedi annad ära või? Põhjala 2,59. Mis asi see on? See on mingi kuradi niuke õlu, et mida ma pole näinud. Põhjala. No, siuks tülbed, ilusad. Mis asi? Mis päritolu õlus on? Eesti ikka. Krossi toidupood, jah? Õllekunsti OÜ, Serva 28 Tallinn. Põrandaalune mingi, illegaalne õlu. Okei. Okay. Et jah. Nii, aga Riks hakkab ka nüüd kenasti orjama ja... No eks ma natuke aitan too käru. Aga jah, peab aitama orjata.